udjo ambe ngwawo ho salon, no. Kawana udjuwa wandjiye pvo bandani, au wandjiye pvo mlango dju, rahe mdrumme yedja parwa ya uzisiwa ya towa autorisation ngo mlango wa bulwa. Iyo nde namna ho usilamu watukufu, beshwa wandzani wahe makopini, no, lazima autorisation. Bo mdrumme ha, ngamina kopini wahangu tsuwo yandzo adje huna nlauliye, yedje, lafambe kapvatsi tabu nandjiye. Lazima autorisation itsahwa randzi, nge yandjiye. Sinon, no. Hauka pvanu mengoni mwe danger, pvanu mengoni mwe danger bo watukufu, ili ridjo utimiza aya inu apvasa, ili ridjo hundja zinu za hweleza hula, pvanu mengoni mwe danger Mnyezi Mungu apvanu amba uka, إن الله على كل شيء شهيد. Hau, na mdjuwe uka Mnyezi Mungu haina mbandrongo yende shahidi nguono ezidjiro malahoni. Mnyezi Mungu haka utimize aya iyo, à la fin de verset Mungu amba, إن الله, hakika Mnyezi Mungu, على كل شيء شهيد. Heze ndrongo piya nde ulo shahidi utsudjo amba uka, ye mdrumme katsipvana ni bwanda ini mtriye. Mungu nguziono, Mungu ngushuhudiyo. Mdru atsidjo laguwa, pvwa watru watso laguwa. Ah, basi mwandzani wangu, au sidjitini, au mtru adja tsaha fundi, au mtru atsaha mtrume wangu, au atsaha ntonto wangu, au atsaha sidjidevi wangu. Un exemple, yani. Mdru atsudjo amba uka, fulani ngutsaha mdrumme hangu, reka wo tonton, reka wo directeur, atsaha ministre, atsaha député. No, eka mdrumme haho député, eka mdrumme haho directeur, eka mdrumme haho fundi. Ina namna. Mdru kana udjuwa adjambe yapvo yandjiye, mpaka mdrumme yatsaha ruhusa. E wandru wadjo udjuwa wandjiye, kakutsi yapvo, watsina ruhusa. Nda wanu. Wanu ndo wandru pvoko eka kutsi yapvo, wanu ndo waruhusu. Mbaba haho avumbulwa, mdzadze haho kapvatsi tabu, wanaume haho kapvatsi tabu, owamama wanaume haho, mdzadze haho, wananyu, ngwadjo djuwa wahuone kapvatsi tabu. Sha wandru wadji, lazima pvwake autorisation. Za barindi, hauka pvanu mengoni mwe hatwari, mdru atso amba pvanu katsuniwona na ntriye. No, apvo ngodjo nda madhambi. Ye danger, kayiri. Ili ndjo undjiya harimwa ze habari zini mweleze namna mdjo kofanya inu ya utowa ye masahi ayi, ya uhivise mazetwana pvasa sheleze minutes, tsudjo beza zihisa pvasa. Ili ndrenga na 2 minutes. Kayiri, le danger dans ce monde. Kayiri. Wallahi, ngamhulapviyo he le dzina la Mnyezi Mungu mtukufu. Kayiri eke mdrumshe wa mwanadamu, hudjuwa uka ngena hawara mwanamme, hauka ngodjo ziziya za nvu. Eke mdrumshe ngupoteziwa ni mwanamme, c'est très facile pour régler la situation. Parce que c'est homme qui te trompe. C'est homme qui fait. C'est facile. Parce que eka uzidjuwa, kuna humba nafasi. Ye mwanamme wo ngodjo muhimila meshiya. Eye mana udi ngorongoze mdrumshe ngondo. Ngodjo hima, uka udjuwa ka mwanamme hama ndawe. Eka udjuwa ka mwanamme ngwandzo ya utrompe yake hawara arenge mdrumshe haho, ngudo poteza, eka humwambiya mdrumme wola ngudjo kamhara. Hauka ngodjo ka hotrengweni kuna humba nafasi. Ngawono wandru, eka mwanamme nde uhuziniyo. Basi ngodjo régler situation très facile. Hauka mwanamme ngudjo kamhara, eka humwambiya shiya. Itsambilwa ka ngodo rongoze mdrumshe hangu. Rangu lewe ka humrongoza basi apvo utsaha riwane. Utsaha nkodo, basi ngodjo ona. Basi mwanamme wola ngudjo hura, ngudjo stehi, hauka wola mwanamme hama ndawe. Sha eka mwanamshe hama nde mdrumshe, nde upotezo ye mwanamshe, yapvo basi. Yo hambwa, إنا لله وإنا إليه راجعون. Eka mtru mama nde ampotezao mtru mama, mtrumshe waho, iyo c'est très grave. Hauka iyo ho ichanger, c'est très difficile. Iyo très, très difficile. Kayireka mwanamme ba utsodjo mziyambe zo, eba no mdrumshe hangu ndo mdrumshe bari, hadjo kamwa, ha, utsi mrongozo tsena, c'est fini. Sha eka mwanamshe nde upotezwe mdrumshe haho, nde umhadayo. Yapvo basi. Ilo kafa bweli wala iyo hambwa, iyo yo hambwa tournevis dans le tournevis. Iyo tournevis, ilo pvo harimwa tournevis. Tu comprends ça? Tournevis dans le tournevis. Wodjuwa iyo? Tournevis. Ilo harimwa tournevis. Wodjuwa iyo kadja iyo tournevis dans le tournevis. Yapvo ujinga, ulo pvo harimwa ujinga, iyo tournevis. Yandzo iridi tsena, itsotseye tournevis. Tournevis, yandzo itsotseye tournevis. Yo hatwari. Hauka pvo basi, kuna ushinda uziye ilo kafa. Zabariri, eka udo andza urongowe. Uzambe. Engudjo kamba, wakeka udo amba, mdrumshe nenda. Ango ha Zainaba. Ango ha Rukiya. Ngo ha Ntsohole. Ngo ha Rahima. Ngo ha Rahiya. Hendo ha ndopvi. Eka udo andza urongowe mdrumshe ngudjo ka utafidjo. Hayi, badi wena ngoma. Badi wena ngoma. Hata Zainaba. Ola Zainaba. Na pvala wola nde upiho wo mpira. Na pvala wola Zainaba wola. Au ola rahiya, au ola rahima, au ola ntsohole, pvala ola nde upiho mpira, ola nde ulo ne contact yahe hawara. Na iyo nde danger. Pvala mwandzani nde ulo ne contact yahe hawara. Tu vois? Ola nde uparwe hawara, ili ye yavure mdrumshe, yendo hahe. Ko mdrumshe mwana we muna hawara kana usubuti yadjo haho. Ye hawara kana usubuti yadjo haho ngodjo mbiha umuwe, ngodjo wana naye, pvahe copine wola, ye copine wola nde upiho mpira, ye nde umtsashiyo, ukanga mwanamme tsuwo hafu hawe, na pvala hadjo kawole mwandzani wahange na mdrumme. Pvale adjuwa fete una mtrumme, be shetani, mwanamshe kangu poteze mdrumshe haho, iyo danger kayiri, eka wanaume djana ba ngodjo ziya u régler situation, c'est facile, par rapport eka mwanamshe mdzima nde upoteze mdrumshe haho. Yapvo basi, yapvo basi, yapvo yo hambwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Yapvo ilo kafa. Hauka ngodjo re mwa zigzag, utsore mwa ni vertige, utsore mwa stratégie hata kutsudjuwa pvala hurendwa daba, pvale wa daba swafi, pvale wa gedze, usirendwa gedze tu, pvale usirendwa gedze, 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 pvala utsorendwa daba, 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 pvaho kutsudjuwa mba habari. Pvala ngutso, pvala hasa ngumtsasho hawara, ye hawara yedjo hahe copine. Woko kana usubuti yadjo haho, hawara. Katsusubuti yadjo haho. Ngwendo hahe copine, pvahe copine nde uparo. Bo yapvo salama. Ah, kutsudja wansuka. Ladisa, kutsandza usuke. Ladisa, pas fait les cheveux, pvala kutsusuka. Kutsandza usuke. Na pvale hawara sende hula, pvale hawara sende hula. Lafu ngombiuka. Haya, tsama mdjo, mdjo. Mpare, mpare, ha. Yapvo kutsudja wasuka, pvala ila signe, pvale signe yasambiwa ka, kutsudja wasuka, pvala ngapvo mdru hula ndzo msuke, pvala ngapvo suke yasiyo hula, pvala ngapvo suke, pvala ngapvo mdru mlindwe nde msuke, ye kutsudja wasuka, pvala ngondo yasuke hula. Aye kutsudja lekeza zenyile, ahe, lafu pvahe mdrumme, ngwandzo yarongowe, ye pvanu ngono ndahu, ayi kurantse ngoma, wonde jirani, worukia, ayo, yo, ndeze kutsuna zenyile zinu hata zenyile namna zamenyeha. Epvanu kutsandza nihulekeze zenyile. Marahaba. Suke, enda suke, marahaba. Enda suke, mashallah. Merci bo msuka, mashallah. Courage, bonne sukation, bonne suke. Enda suke. Basi, pvahendi izo mdrumme, ahadalwa, abalilwe style, ne rythme, ne haiba. Uka wende mwandzani wahe mwanamshe, c'est sa copine. Yo nde ngandzo ma copine wake mdru yatunde ndre ma copine wake wandru wa dini, wake wandru ma respect, ye ma copine wakaye wandru, mdru adjo, wake wa kweli, eka ngwao wanafiki, c'est très dangereux. Eka copine ngwandzo yado tsashiye mdrumshe waho wanaume, yapvo iyo danger. Ayizo ngandzo mdru adjoka, mdru adjuwe ma copine. Ye mdrumshe ngena ma copine wanga, mdru adjuwe. Copine wake fulani na fulani, mdru adjuwe. Fulani c'est bon, fulani c'est bon, fulani mi wadjuwa. Sha wala utso humdjuwa, wala utso swiri, utso humdjuwa, utso swiri. Non, non, ngandzo mdru yaziye uka fulani copine wandja paro mwona. Mi tsi mdji, non, ngandzo wambi uke clair, wo mi tsi mdji. Ah, non, non, wo mi tsi mdji. Mi kado mwona, la mi tsi mdji, wala dja, non, mdru ake clair. Mdru adjuwe, we copine nda mwe, mwandzani waho nda mwe, ngamdjo ntsu mdjuwa, mdru atunde adjuwe, kweli, we ndo mwe. Sinon, ngamdjo usukwa yo, ngamdjo usukwa, mdru yazinisiwa yare mwendrini, udo amba pvala ngondo yasuke, pvala ngondo yapvehe tsi djindrini, pvala ngapvo mtsango, yapvo ngono ndahwa, nde jirani, pvala ngasina mtsango, rikandze nde rangalele buku laho mtsango. Basi, pvala hasa kenda tsangisiwa, pvala ula tsi mtsango, sha ula ngondo yatsangisiwa, udo mdru tsangisiwa, pvala mdru zunisiwa, asa ngutsangisiwa. Ngotsangiswa bo mwana, kudosha iyo, ngotsangisiwa bo mwana, he, pvala mba ngondo yatsange, na pvala ngondo yatsangisiwa, yado zunguswa hula, no mtsango, yetsangisiwa, ayizo iyo mengoni mwe danger, mwe hatwari, baanda pvo, ngaridjo utimizi pvanu pvasa, rimwelezeni ze habari, ikao zo urendadje bo watukufu, rimwelezeni e aya yinu, Mnyezi Mungu ridjo kauziya pvanu pvasa, Mnyezi Mungu amba ukana, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Iyo nde aya ridjo kauziya yapvo, oharimwa ye aya numéro 56, ngaritafsiriyo ye aya iyo harimwa 1 minute, ridjo mwelezani zinu za utowa e mazetwani ne madjini e namna ya uyapvisa, ngaridjo mwelezani ze habari zo apvasa harimwa mna 1 minute, dans 1 minute, ngaridjo mwelezani ze habari zo, insha Allahu Taala, ho handza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri. Ayizo ye aya yinu, ridjo kauziya pvanu apvasa, numéro 56, Mnyezi Mungu ngurambiya ukana, إن الله Hakika Mnyezi Mungu, وملائكته, ne malaika wahahe, يصلون على النبي, wo uswaliya Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu, صلوا عليه وسلموا تسليما, na mdo swaliya Mtrume, mwe msalimia, na humbesha ze salamu, na mswaliye Mtrume, yo amri ya loha Mungu. Yapvo haina mdru tsu swaliya Mtrume, nguhundro madhambi. Iyo tsi suna ho swaliya Mtrume, iyo farudhi, Mungu asarambia, يا أيها الذين آمنوا. Enyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, صلوا عليه, na mdo swaliya Mtrume. Na mdo pveha ze salamu ha Mtrume mumswaliya. صلوا عليه, na mumswaliye Mtrume, وسلموا, mridi mdo mbesha ze salamu, تسليما. Hayizo iyo farudhi riswaliye Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ngiyo fardhi, ngiyo lazima, ngiyo wajibu riswaliye Mtrume haina wakati. Ikao ili ridjo waswili pvanu eka ngamwishiyao, ngamono ze emu ngazipvirao, ze commentaire wakati mizono wakati mitsiwono, sha mi handza niwone ze emu zila ya bleu ili nione ke sauti ngedjo ngamwishiyao, ntsidjo doba buhona pvala kamtsuishiya, mi handza niwone ze emu ze ila ho mhono ye bleu ne rouge, ye bleu ne rouge, wakati eka tsono ngazipvirao, katomi udjuwa ka, mashallah, ewa mwono, mashallah, zandiso hudja, mwono kapvo ngamwishiyao ndro ndro ndro, eshele, ridjo mweleza ni zila za uvisema ze tona basi. Naam. Hayizo, ye aya yinu Mungu harifarudhisha, harilazimisha, hari oblige, riswaliye Mtrume. Na weka riswaliye Mtrume ngasina utukufu tsena, ngasina adjiri tsena. Mtrume hamba eya swaliye Mtrume nkado ndzima, Mnyezi Mungu ye uhuswaliya nkado 10. Yaani kahomba Mnyezi Mungu anike Mtrume salamu na amani, Mnyezi Mungu ye uhunika ye double, amani na salamu, nkado 10. Halafu tsi basi, ngapvo swahaba uzisa Mtrume ka, ya Rasulullah, eka tsi uswaliya pvo tasi, chaque jour, tsi uswaliya, tsamba اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آله وصحبه، mathalan, au tsamba صلى الله عليه وسلم, au tsamba اللهم صل على محمد كما صليت, eka tsi uswaliya pvo tasi, yapvo ngapvo faida hindri? Mtrume hamba, إن شئت, eka ngo wandzo, keri wendjeze. Ola swahaba hamba, ya Rasulallah. Ola swahaba hamba, ya Rasulallah, eka tsi huswaliya pvo tasi no pvo mtsana. Yaani matin et après-midi, comme ça, et midi. Mtrume hamba, kapvatsi tabu, sha eka ngo wandzo, udjo endjeza, ajouter. Ye swahaba hamba, ya Rasulallah, eka tsi uswaliya pvo tasi, no pvo mtsana, no pvo djioni. Mtrume hamba, c'est bien, mais eka ngo wandzo, ajouter. Ye swahaba hamba, ya Rasulallah, eka ngamhuswaliyo chaque fois. Depuis matin, je fais salatu nabi. Ngamtso uswaliya bo Mtrume. Ho ndziani, اللهم صل على محمد. Harimwa e bisi, اللهم صل على محمد. Ho garini, اللهم صل على محمد. Heni mahala niliyo, اللهم صل على محمد. Ngami hazini, اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على، eka heni wakati, chaque fois, chaque fois ngamtso uswaliya. Ngodjo zo Mtrume hamba. Mtrume hamba, إذن, eka ngo swaliyo Mtrume chaque fois, si tu fais salatu nabi chaque fois, tu vas gagner trois choses. Allah. Bo mtru, pvanu pvo ra uswaliya kazidjatosha, uka pvo ri uswaliya basi, ngarihundrao za sa tsena? Naam. Mngu ariswaliya 10 fois kedjatosha? Non. Ngapvo hindrini tsena? Mtrume hamba, heni udi ngo swaliya Mtrume chaque fois, chaque fois, chaque fois. Mtrume hamba hindrini, إذن تكفى همك وتقضى حوائجك وتقضى دينك. Allah! Mtrume hamba eka ngo swaliyo Mtrume haku kaswiri, ze hamu, ze soucis ulo nizo rohoni zutabishao, Mngu ngudjo zitowa, yahutole ze hamu izo ne ze soucis izo, tsena utsikane harara, ba hena mba ndrongo hutabishao rohoni ne ze soucis ne ze hamu, Mngu ngudjo zitowa, ya urahatse shefuba, ze hamu ne ze soucis ngudjo zitowa, udo lala normal, udjuhe normal, wende hazini normal, ye roho yaho ngedjo uka swafi rahatsiwa, ze hamu ne ze soucis, Mngu ngudjo zitowa rohoni. Yo ndiya mwando. Ya Allah. Nde ze hamu, et les soucis, et les hamu, Allah il va enlever. Allah il va, yani, clean. Nde la kwamba clean, nguhoso, clean your heart. You understand? And is clean your heart. Ngutsohosa ye roho haho. Clean, ngutsohosa, iwo hati, ngutsoihosa, yatowe ze hamu za ho wana. Wana wahutabisha hata ze hamu zidjaya ze soucis, ze cardiaque, ole wana, ze tension, tu vois? Ye tension yihe yahe, ze problème za ho wana, wana wasiutabisha, wana malambe, wana wasiuvura, wana wasivura hule, wana wasifanya tino, hata hamu soucis zidja roho na ta, problème zidja roho na ta, kusilala, halafu Mwenyezi Mungu ngutsodjo towa ze hamu izo, uke bardan. Uke bardan, ulale normal, alhamdulillah, ulale usiku. Ze hamu izo Mngu ngudjo zitowa rohoni. Ya pvili ndayi, ani, تفرج همك. Ya pvili ndini, وتقضى حوائجك. Allah. Ya pvili ndayi, mtrume hamba, Mngu ngudjo do unika ze haja zaho. Ze haja zaho uzitsahao. Haina ndrongo uzitsahao. Basi Mngu ngudjo do zifaciliter hata udje uzihundre. Kamakini. Hayi, ndjaomba Mnyezi Mungu ka ninke hazi. Sha tsiswaliye mtrume, ngudjo nike hazi, ngudjo unike hazi. Ngudjo ufaciliter hata uhundre hazi wandzao. Sababu ndrini, hauka ngodo swaliye mtrume chaque fois. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على النبي محمد. Beshwa kudjawahi wahamba zila wandzao. Oui. Même kudjamba zila wandzao, non. Kudjamba uka mwandzo nyumba, non. Kudjamba mwandzo mdrumshe nilole, non. Kudjamba nisipvendza nitsaha mtrume anilole, non. Kudjalaguwa na problème tsaha, non. Eka ngotsodo swaliya mtrume, bahi Mngu ngudjuo ze haja ulo nizo rohoni, ngutsodjo do faciliter we zihundra we shangaya. Hayi, tsihundru ndrongo fulani, na pvo ndjafanya dua, sha ntsohundra. Pvala ndapvo dju ngoswaliya mtrume haku, ka ngoswaliya mtrume haku. Ze haja zaho zotsodo hudja, zotsodo djidja. Na pvala ukana besoin uhundre mba ndrongo tsona, huihundru. Hudjwandza urende dje, uhundru. Hayi, alhamdulillah, tsikana besoin ndrini, alhamdulillah, tsiparisa. Ha hudjwandza ndrini, wono mdru ndziani, pvala tsi uka unambia pvala, tsika ukana problème hawa, pvala wamba ngwana problème ya 50 euros. Ah, tsi zidiwa za hale, hata ino 50 euros renga. Hayi, pvala ngoswaliya mtrume haku. Ukana problème wo dahoni, tsidje mwana katsuishiliye, mwana katsutwaliya, ngawana problème mwanangu katsutwaliya, katsukiri. Ta, utsonda pvala uhundre mwana, hasani so kubali, wa kantsu ngutwali. Hayi, mwana zentsu zina changer ngutwaliyo. Pvala ndapvo swaliya mtrume haku. Ndapvo swaliya mtrume haku. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم. Ndapvo swaliya mtrume haku. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. Mtrume صلى الله عليه وسلم kana ndrini, تقضى حوائجك. تقضى حوائجك. Allah. تقضى حوائجك. Ngotsoto ze haja zaho Mngu yetsodo zifaciliter. Mungu atso faciliter. Mana usimswaliye mtrume kila wakati, usimswaliye mtrume, pvapvo Mwenyezi Mungu asidjuwa problème zaho, asidjuwa haja zaho, asidjuwa besoin zaho, asizirésolve moja moja tu. Asiuva ini, atsouva ya saya, atsouva pole pole tu, atsouva tu. Mana tini usimswaliye mtrume mara nyingi. Eya raru nda ipvi, وتقضى دينك. Allah. Mtrume hamba ndrini, eya raru. Troisième chose, eka usimswaliya mtrume chaque fois. Matin, soir, midi, haina mahala uliyo ngotsoswaliya mtrume. Basi eka ngoswaliyo mtrume chaque fois, eya raru, Mngu ngudjo faciliter ze dene. Hauka ini mwanadamu ngena dene, chaque personne. Yaani una dene, pvwa mtru asihuiya, ula asihuiya 20 euros, ula asihuiya 100 euros, ula asihuiya 1000 euros, ula asihuiya 50 euros, ula asihuiya shahula, wende urenge mba intru ho marché, mathalani, ufanya découvert djitini, urenge zintru dukani, raha kudjalipve zintru dukani, raha hadja kudjalipve agence ya udjao. Basi ze dene zila ulo nizo pia, Mnyezi Mungu yedo zifaciliter hambapvi hambapvi, ye hufaciliter hata huzilipvi hata raha wedjafa. Mungu yetso zifaciliter. Yo garantie, Mungu ngudjo ufaciliter ze dene zahaho, yado ufaciliter ya ze ndzia welipva moja moja, udo lipva hambapvi, welipva, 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 lipva hata raha wedjafa undrihe usa ulipvi ze dene zaho. Basi eka imauti udjiliya ghafla hufu, na pvala hudo swaliya mtrume haku eka hufu kudjahi walipva, Mnyezi Mungu yetsopveha wandru, wadja wahulipviye dene ila pvo wahafa direct. Eka hufu kudjawahi walipva ye dene, uka huyilwa kudjalipva, ho dukani kudjalipva, uka huyilwa ni mwananyaho, uka huyilwa ni mwandzani waho, uka yo binadamu, basi eka imauti idja surprise, hufu kudjawahi walipva, basi rangu, ni grâce ya uswaliya mtrume, beaucoup. Ya randzi udo swaliya mtrume haku, yetsopveha mndru wa fami, au mwandzani waho, eka hufu adjamba, e mndru oyi kapvatsi mndru mwiye pvanu. Hata ndo kwatsudja ula ndopvi. Aye wendo, mi mwandzani wahe naka humdjuwa, tsikandza ndjuwe kapvatsi mdru mwe pvanu. Ashe hakana deni, aye ngenda hu, tsirenge dhwamana. Ya sala. Yatsoro hamba, tsirenge dhwamana. Ede be umiya, dami, basi, nandzihe apvo amdjo mlipviye deni, namumswaliye apvo. Namumswaliye apvo ba mdjo lipve deni. Subhanallah. Yaani, iyo garantie mtrume hasa unika. Iyo garantie. Ya Allah. Watukufu, ze miniti ngazendao lazima bo watukufu. Ili nimwelezeni enamna ya upvise mashetwani ne madjini. Sho harimwa ye aya yinu, hautsaha niziyo harimwa ye aya yinu. Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam hastahiki yaswaliwa. Ngarihundrao adjiri na utukufu. Yaani, ngarihundru daraja, rihundru faida, rihundru djau, rihundru djau. Tsi basi, hastahiki rimswaliye, au kaye urandza, hastahiki rimwandze, ye mndru yamba ukana, ika hafu, hasa hafariki, wandru wamhoso, wamvaza ye sandra, ye bafuta, hambiye maswahaba uka, wandru baki pvondze, 1 heure de temps, wandru kwandjiya. Restez dehors, 1 heure de temps. Nge après mtsoingia mniswaliye swala ya janaza. Vous avez fait la prière pour moi après. Mais laisse-moi de temps, 1 heure de temps comme ça. Abla mnentsi lera ya kamili, lera ya kamili, 1 heure de temps. Maswahaba za barindi djuka uhantsa, mbe kamsa mnihoso, mniswaliya, msa mnihoso. Mvaze bafuta ye jana ila sandra ile, drap là, laisse-moi 1 heure de temps comme ça. Pourquoi ? Hamba, parce que la première qui va faire la prière pour moi, c'est Allah. Allah, Allah, ya Allah. Mtrume hamba hauka e mndru djo kautrende yaniswaliye handani. Ye mndru atsoniswaliya handani, nde Mwenyezi Mungu aniumba, wo nde utrendo aniswaliye. Ya Allah. Ya Allah. E udjo kautrende ya uswaliye handani ndopvi bo mtrume? Ndopvi? Mwenyezi Mungu yaumba ze mbingu saba nde djo kautrende uswaliye bo, ya Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mungu, inna Allaha wa malaikatahu. Ya salam. Après, mtrume hamba, après, nde daika mwandzani wangu Djibrilu alayhi salam. Ambe daika Djibril ngudjo dzuba yadje yaniswaliye. Après ange Djibril, les anges, nde malaika ngwadjo hudja. Wadungane mirondo mirondo. Wado dzuba wedja weniswaliya. Wado dzuba cortège. Pvwadzubu délégation ya malaika waniswaliye. Nyi maswahaba, maswahaba zangu mtsolinda pvavi. Lindeni délégation za malaika wamalize hazi yawo. Namlinde randzi pvondze. Be malaika ngwadjo do dzuba webala délégation dja weniswaliye. Mtrume Muhammad sallam, malaika wadzube wamswaliye. Malaika wa mbinguni wadzube, premier ciel wadzube waheya, deuxième ciel. Ngwatsungo dzuba no hende malaika wa mayinguni wasienda wasija, malaika wasienda na hudja. Basi hwambilwa ngapvo daika. Ngodjo daika wo. ما صعد إلى السماء وما نزل إلى الأرض منذ أن خلق إلا يوم واحد. Pvwa malaika, pvwa ange, daika wo hazi yahe ya mayinguni, harimwa ze nuage, nuage. Ye hazi yahe ngiyo harimwa mayingu, nuage, harimwa mayingu yale, daika utu. Basi ngodjo daika wo, rangu yaumbwa, kadja paro ho mbinguni. Ne monte pas au ciel, et ne descend pas à la terre. Kadja paro heya au ciel, mbinguni, wala kaparo shuka ntsini pvanu. Hazi yahe ya mayinguni tu. Ngutsunga mayinguni, udo simbihe mayingu basi. Mayingu, mvua isinyesha. Do hande, hazi yahe do mayinguni. Kadja paro dzuba, kadja paro heya. Sauf, usiku dzima basi ndo wakati ya dzuba pvontsi. Harwariya ye ardhwi inu, une fois